Pamiarsa, kawéntenan sistem merit ring pemerintah pusat katureksain mamargi becik, nanging pamarginipun ring daerah patut katincapin malih. Manut Presiden IAPA sapisanan pinaka Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara KASN Agus Pramusinto maosang, kantun kapanggihin transaksi jabatan ring wewidangan pemerintahan. Kawewehin pakibeh pelayanan publik ring era digital sakadi mangkin akéh rauh saking pamargin birokrasi. Pungkuran kaaptiang pamargin birokrasi sida katincapang ring persaingan pantaraning panegara ASEAN. Tiosan punika kawéntenan KASN pinaka piseleh ring pamargin sistem merit utawi kebijakan miwah manajemen SDM aparatur negara sané madasar saking kualifikasi, kompetensi miwah keadilan ring wewidangan birokrasi, mangda pamargin rekrutmen taler promosi madasar saking ketrampilan, kompetensi miwah kinerja 3K pamikarya. Daweg riin Bupati Nyudi utawi pejabat eselon 2 utawi kepala dinas berbasis kawan miwah afiliasi politik, nanging sané mangkin kagentosin antuk sistem merit. Kakantenang KASN nyelehin 514 kabupaten kota, 34 provinsi, 34 kementerian saha taler 90 lembaga. Ring warsa 2020 sané jagi rauh pacang kamargiang pilkada serentak. Punika mawinan KASN mangda ngicénin pangweruhan majeng kepala daerah mangda nénten mamurug sané majanten ngaonang sistem merit. Yéning kapanggihin transaksi jabatan sakadi punika, KASN pacang ngicénin rekomendasi taler informasi majeng KPK. Akademisi Nyoman Sura Aditanaya nyanggra becik ring sajeroning pamargin KASN antuk nambakin menjamin penerapan sistem merit di dalam birokrasi agar rekrutmen dan promosi itu berbasis pada keterampilan, kompetensi, dan kinerja. Kalau dulu mungkin orang memilih, misalnya bupati memilih eselon 2 kepala dinas itu berbasis kawan, berbasis afiliasi politik. Nah, itu semua diganti dengan sistem merit yang berbasis pada tiga tadi, keterampilan, kompetensi. Akademisi Nyoman Sura Aditanaya nyanggra becik ring sajeroning pamargin KASN antuk nambakin nepotisme ring pemerintahan. Tiosan punika saking perguruan tinggi kaaptiang prasida antuk nyelehin ring sajeroning pamargin inucap. Dibekali bagaimana cara menulis ilmiah yang bagus sesuai dengan aturan-aturan yang ada. Jaya Kusuma, Bali TV.